Sir, how much loves our school, our hostel. Now, additional school building work is going on. It's given by sir from the projects. He also, sir has done lot of renovation work in the hostel, both boys and girls. So we want to thank sir for his excellent service to all people of Tripura, especially our ADC areas. Let's give him a big clap for sir for his generous heart. Especially he has a very special love for Saint John's. I thank sir. Now I request sir to please address the gathering. Jotono phung kaham, belai khe hambai. Tini chwng, chini Maharaja Bir Bikram ni achaimani sal 117 bosor swkang bo achai kha. 117 years ni swkang bo achai kha. Boni uansukmung je Tripura no modernize khainani, Tripura no jotoni sai agokjak kuk khlaiwi tisanani. Hani bagwi chini borom gwnang Jyoti Jamatia, zonal chairman bo bo sakha je boni period o chwng tabuksa se uansuk maya kho, boni period o chaita airport swnam kha, boni period o 1939 o si bo Tripura o chaita airport swnai kwlang kha. Kintu chwng boni period paimani yagulo, jephru bo thwimani yagulo hwnkhe tei tinta airport kwmai thang paikha. Hwnkhe chwng bwswk ungkulok onslo phikha. Nirok uansugwi naidi, aphuru jora se communication kaham khainani bagwi. Baireni borok bai bahai khe chwng sini lai manai, communication khai manai. Botrono uansugwi aswk airport o aphuru jora se chaita, 1939 o se. Tini aswk kwmai thangkha. O school, college, university, boni amolo compare khai hai khe Bharat borsoni kuno haste o je chini Tripura o school bangmani swk buini Madhya Pradesh hai, Uttar Pradesh hai jaga o se si chini Tripura o school bangmani swk bangya. Aphuru jora o si 200 school bo swnamwi kwlangkha. Boni 1939, uansuk naidi, phirok thani 1939 o, tabuk 2025. Hingke aswk bosor age o si bo chini Tiprasa rokno, chini Tripura ni joto lukurokno lekha kwrwng khainani bagwi bo aswk school kaham kaham nini oro romwi naidi, chini Udaipur o KB school wngthwng, nini Ramesh Yasori Girls School wngthwng, nini aro teibo tongo. Hingke aswk school rok kaham khai kwlangkha. Tini boni uansukmung chwng jotoni sai agokjak kuk, sijak kuk, bwsai kwplai kuk, kuchuk kuk khe khainani bagwi chini Maharaja Bir Bikram uansuk thangmani. Chwngno land reserve bo rwkha chini Tiprasani bagwi. A jora o si jate o jaga phatar hani phainai rok kuno borok o land reserve o jaga paimaya na twi hai hwnwi Maharaja Bir Bikram land reserve bo khaikha. Chwng tabuk joto sai mano, Bharat ni Songbidan, Indian Constitution, bophro bo omo khaijak, nini 1950 o khaijago. Boni swkang 1947 o chini Tripura ni Constitution tongo. Hingke aphuru jora si democracy no bo yaphawi kwlangkha. Nini mane tamo sinai secular country swnanani omo hairok je boni ideology, boni idea. Bharat borsoni maximum constitution reference khaijak boni o chini Tripura ni Maharaja Bir Bikram ni Songbidan ni. Hingke chwngno aswk boni uansukmung bai chwngno kuchuk karonani bagwi je raijono swnanai hwnwi tongmani. Bo chwngno thwi thangkha, yakai thangkha, hai phano boni dreams, boni imang tabuk bo chwng kwthang nugwi tongkho hai se. Bo chini Tripura no kuchuk karwani bagwi je uansukmani kwbangma samung tabuk phano chwng khaibai maya kho. Hani bagwi nirokno chwng tini omo hai aswk modern architect, visionary leader no chwng pogwi thangkha ek somoyo, Maharaja Bir Bikram sabo sai si maliya. Nirok jotono pore di, chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung twma bo nirok sidi, history no kaham khe siwi, chwng bo haino bwskang agoknani bagwi, nirok bo haino bwskang agoknani bagwi, nirokni bisingo kwbangma oro Saint John School o poriwi kwbangma field o nirok jate laibuma kanai jat samung omo hai khai manai, doctor kebo ba wngnai, kebo ba engineer wngnai, kebo ba nini tamo wngnai, officer wngnai, nini police officer wngnai, omo hai nijini career no bo swnamnani bagwi chwng ma chatiyoknai. Chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung omo no jate chwng lekha poriwi kaisa jagao chwng buini sai kuchugo sok manai jat. Omo chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung tongo. norokni teacher rok jebabe norokno kaham guide khlaiwi chini Maharaja Bir Bikram chwng jotono bwskango kanani bagwi omo hai kheno guide khai thang. Hwnkhe chwng sini lainai, muito khailainai chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung bai chwng bwskango Tripura no chwng bahai khe teibo kuchugo karwi ma omo chwng nirokni bisingtwi chwng imang nugo hai se. Nirok tini Tripura ni bobisot, nirok future, nirok ham khe se chini Tripura hamnai. Je nirokni bisingo chini society no, chini dopha no, chini raijo no, chini ha no kuchuk karonani bagwi nirokni bisingtwi chwng imang nugo, chini Maharaja Bir Bikram bo bono no imang nugo. Hwnkhe aswk nwng thing chwng tini nirokno hamjakmani mari kisisa chikon tei manwi nirokno chwng Maharaja Bir Bikram achaimani salo muito khainai hwnwi nirok bai bo malaitwi hwnwi chwng o jaga phai sok phaikha. Hwnkhe belai hamkha, jotono khulumbaikha.